Hola, buenos días. El otro día un paciente preguntó que él le escuchaba ruidos en el pecho a su pareja al respirar. ¿En qué se traduce esto? ¿Qué significa? Habitualmente la presencia de ruidos en la parte respiratoria significa la presencia de secreciones o mucosidades. Por lo tanto, que él me diga o me refiere a eso, probablemente su señora estaba con un cuadro bronquial, pensando que sea un cuadro inicial o leve, que se debe a que estas secreciones se adhieren a las paredes y al momento en que pasa el aire, disminuye el diámetro de estos conductos, por lo tanto, se produce un ruido al pasar el flujo de aire, ¿ya? Por lo tanto, si tú escuchas esto en algún familiar, significa que estaría haciendo algún cuadro bronquial, una bronquitis obstructiva o algún cuadro similar, lo cual debe ser evaluado.